Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji moi Nagaland Cricket Stadium Sovima te ahi kena ase, aro ami khan sob bi jane ke aji final day of cricket etu khili bole ase, aro etu fourth Late Chi Rio Memorial Men's Under 19 Inter District Tournament ase, aro etu it was organized by Nagaland Cricket Association from 26th March to 6th April 2024. To aji final match ase, aro etu final match tu Dimapur aro Niuland la majo te khili ase. Dimapur para semi final te Zunheboto ke harai dishe, aro Niuland para semi final te Mokokchung ke harai di kena etu duita district aji final khili ase. Since today is the final, aji final day ase, aro starting from the first day, apni khan kinika etu game te agi ahishe, etu la ekbar koi dibi. To ami laga starting to preparation bishi bhal thakise, bhal practice choli thakise. Ami laga players bi talented ase, aro ami laga tate Dimapur laga academy pura bi bacha khan bishi ase. To ami khan hopefully ami khan pura starting pura moi ami khan bhabi thakise ami laga team to final te jabo. Keneka ami khan team laga keneka preparation ase, ami laga team keneka bhal ase. To etu pura hisab to ami khan final jabole thakise. Hole bi last semi final match to olop crucial, olop kiba tight hoi jaise na. To ami khan hole bi ami khan jiti jaise, jiti kena final te aise. Ami khan la bacha bi bishi bhal ase, bishi khan to under 19 kheli kena aise, state under 19 bi kheli kena ase. To aji ami khan final khelise, ami khan to first toss hari kena ami khan batting paise na, ami khan target thakise 175 to 80 runs target thakise. Hole bi ami khan la batsman olop collapse korar karne ami khan la target to 134 hi hoise. Hole bi ami khan pura hope ase ami khan final jitibo. Actually ami khan expected na thaka karne to olop ami khan bi players khan to olop expected thakile bishi bhal lage. Ek to josh ahi jai na. Hole bi first of all ami khan Nagaland Cricket Association te thank you kobo, tai khan time to time eneka organize kuri ase, eneka bhal bhal tournament organize kuri kena ami khan ke Nagaland te cricket to olop uthabole try kuri ase. To ami Nagaland Cricket Association te bishi thanks kobole ase. Hole bi ami khan 5 years back, 6 years back ami khan cricket start kurise koile to kurise thakise na. To that time to ami khan laga cricket laga position to eneka na thaka nai. Hole bi dhire dhire aste aste mon te tai khan bacha khan ke mon te cricket ahi ase. Ami khan spectator khan tai khan ke request koribo, ami khan apni khan laga bacha ase, Nagaland laga bacha ase, tai khan ke ahi kena support koribo, olop sabo, olop kiba tai ke support kori kena ami khan la cricket ke olop uthabole kosis koribo. To ami khan ke guardian khan ke, spectator khan ke request kuri ase, apni khan bi ahibi aur interest dibi, aur tate ami khan ke cricket ke uthabole, Nagaland cricket ke uthabole kosis koribi. Ami khan la pehla starting kurisile to Nagaland laga naam hi thaka nai. Etia ami khan aste aste qualify kuri ase, semi final kheli ase, final bi jitise, under 19 final khelise, final jitise, 23 khelise, 23 jitise, under 16 laga last year, this year moi under 16 laga head coach thakise Nagaland, Odisha te jai kena khelisile na. To ami khan laga eko mon te eneka thaka nai ami khan final te pahunchibo. Hole bi ami khan tate bi semi final te khelise, semi final te pahunchi te qualified kurise. To aste aste Nagaland te cricket ahi jabo, eto eko doubt nai. Hole bi guardian khan ke, spectator khan ke, tai khan ke request, always request ase ami khan laga, to ahi kena ami khan ke bi support koribole. Aru moi Niuland laga coach ke kotha kura time te bi tai bi koise ke etu under 19 bacha khan toh bishi talented khan ase, aro they have a very bright future. Hoile bi ami khan yate ahi kena saishe koile toh spectator khan kun bi nai. Like, utu organizers khan he ase, nohoile bi teammate khan he ase, hoile bi spectators khan toh nai. Aro etu bishi dangor ekta discouragement ekta ase for all the players. To etu karne next time etu nishina organize kura time te ami khan cricket te bi bishi interest di kena aro public khan para bi support kurina yate stadium te ahi kena tahan ke support kurina saishe koile toh bishi bhal hobo ena bi janai di ase. Kile mane Nagaland te para bi in the past few years cricket laga field te para national level te bi khila manu khan bi bishi olai na ase. Etu karne ami khan bi for the future etu cricket la field te bacha khan ke nohoile bi youth khan ke lift up kuribole karne ami khan public khan bi tahan ke support kuro koina bi etu bi janai di ase. To etu aji la match tu kun para jitibo nijitibo etu la sob update pabo karne sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Sharona Longkumer with my video journalist Tovi Aimi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.